saad ju kätte. Siis miks sa meie joogi ära võtsid? Ei võtnud, jah? Nägime. Toon tagasi siia. Ma tean küll, et on tooli peal, toon siia tagasi. Su nimi on Kaarel, või? Sõbra nimi on Kaarel, või? Ei ole, või? Teie mõlemad olete selle süüdi, et võtsite minult joogi ära. Ma sooviks nüüd mingisugust kompensatsiooni. Mis su nimi? Ma ei teeks nii, aga mõtlen, keegi teeks sul nii, on su teadune. Või sul jäätsi sul käed, ma võtan sul jäätsi käest ära, sõn ära. Kus tõlle tulla on? Häbi natuke, praegu natuke häbi, mis sa tegid. Kas sa vähemalt palud omalt? Palud emalt on, te palud... Meie ei ole. Võite minna.